takulandirani pano pa Amuna Miso TV ndipo muli ndine si Dr. M Dabs. Okay guys, zambiri zikuchitika, news in this industry ili pano kukupasilani program yanu yokongola icha. Okay, patuluka nyimbo zambiri, pachitika zinthu zambiri miyezi imeneyi, mawiki amenewa, masiku amenewa. Our superstar Jetu anatulutsa nyimbo imene akuiti Chakwaza. Chuniru ya nyatwa, nyimbo yochita kumveka bwino, nyimbo yovinika, vibe ya nyatwa. Aliyense samembekezera kuti Jetu angathe kubwera ndi nyimbo imeneyi, koma chodabwitsa ndi chokuti ena ake ayikapo nsanje kaduka kaya ndikupondereza ponyapo chiphazi pamene paja adani adana naye ndithu Jetu. So team Jetu tabwerani apa tayankhule adaniwa. Tabwerani apa team Jetu tayankhule adaniwa. Chakwaza by our superstar Jetu inatuluka, and within 11 hours inaliita kwesa 100k views. In 24 hours Chakwaza inagwesa 200k views. Within 3 days or in 3 days Chakwaza inaliita fika 560 chakuti views. 560 chakuti k views. Tsoka linatigwera kuti YouTube anatipanga nkhaza kuti tsitsira ma views. Team Jetu tinali pa 446k views. Zitachitika choncho Team Jetu sinagonje, nyimbo ichati kuika nkhabe, we are growing, tikupitabe. Koma chodabwitsa ndi choti panabwera anthu ena amene amufuula Jetu. I don't know kuti amufuula kaya adani, koma ayankhula zinthu zosakhalapo. Okay, ineyo ndi zinthu zambiri zochepa zokha zoti ndingathe kungoyankhulapo kuti anthu akunena kuti ayi Jetu he is being used. I can see kuti Jetu is used because akamapanga zimene zonso Jetu amakhala osangalala. Amakhala osangalala. I don't know kumbali yanu koma Jetu inene mamuno kuti amakhala osangalala. And you can see the video anazalwa live nthaina yake, and she was like, mutu mangamu mada undipange ujeni tinti wina wake yokhe anango panga zake ndrama anakamwina mo, like she's happy ndi mmene amakhalira ndazukulu ake, umaona. So I can see kuti she's been used, komano amasangalala nazo akamapanga isoso. Nde mukamamusa kuti ayi chinthu chabwino chimene Jetu angapange choti ine ndikusiyako kumufira ndi kuti mwina wake atasiya kuimba. Akasiya kuimba haso yanzano azipanga jana apite kumuzi azika muzika nkhwira ofiti, muzisangalala kuombera mmanja tiwoche fiti basi kuntima mbe. So that's not good. Apopo munalakwisa akulu chakuphulikirani. Tiye timpase mphamvu Jetu, tiyeni timpase mphamvu Jetu. Kwa amene sitimankonda Jetu, iniyo muli ndi ufiti. If you don't like Jetu muli ndi ufiti inuyo. Izonso ndikumbali yanga amene niyo ndimonera Jetu zinthuzi zilipowa kusangalala nazo. Team Jetu tikumfira and she's entertaining us. Akupanga zinthu zapo, then mena nkayamba muja apapa she's growing. Akubweramo ifeyo tikunkonda Jetu, anthu mugero mwakumvera Jetu. Team Jetu tiyena apa ticheze. Okay, koma nonkhani yaikulu ndiyo tiadawo chaphulikira. So make sure kuti when you are on podcast mungopanga concentrate on your things. Kulemba nyimbo ndikuvuta, munthu ulembe nyimbo uvaye ku studio ukapange record nyimbo iche ituluke, producer balance ujambule video wina wakazikati mbola palibe chimene wapanga. Mukanapasa katima kuti chikanakhala changa. Katima kamene kuti kachikanakhala changa basi. Zoro wapanga ndi Jetu inuyo you are not happy, koma chikanakhala choti mwapanga ndi inuyo basi ndi kutima mbe. Okay, so Team Jetu tiyeni timsupport Jetu, tiyeni timsupport. Munali ndi ine si Dr. M Dabs pano pa Amuna Miso TV. Don't forget to subscribe our YouTube channel. Follow us on Facebook, Amuna Miso TV. Follow si Dr. M Dabs on Facebook. Shout out, boom, boom, boom.